Kedamdang Therini Phaing ko Trogar ni Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma hinpen Kamatapur Liberation Organization pu arlokido asongatum kether ke hapen tangka ke hang thabalong sikai sita pinang nelapen phirenang ne pusi radaphan than pachini pon rade da phan kerai kom jialong rai kom saiki government lapen nimithang amata charjab dun klukji puta than pachini pon thu KLO mate Kamatapur Liberation Organization asong lake isi arlokido asong Abangso asong kemang pon lake Assam along ripen West Bengal along ripen aduya hoy pakeng ponsi puthot Kamatapur pu hempre kang thim ke paman pon henlo Labangso kemang chunchitik kachesong ponje long risim lapen song kapangtang ponje phan pura behabe park ke klema bang phu bang phetum along inut pen lak phoan ke hang there ni phai troxer ni pen padopan Lapen labangso tangka ni kebang bong ki PAG phan stame ke ther ke hapon padulo Kedam tangar ni pen penangan antumalong ke hang pon lapen tangka ke pale da prangje phan pura Bangladesh adet pen stame nang ke ther nang ke hap dulo Lapusan alam Karjilong pen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma hin pen behabe park ke claim ke damatuma phan aning ke pathela pen aning ke parung dunjia phan pura mayalong klar dak pen than pon lo mayalong ke than pon ke lapu hen lo Kamatapur Liberation Organization pu arlokido song atum ke ther ke hapen tangka ke hang thabalong sikai sita pinang ne lapen phirenang ne rade da phan ke rai kom jilong rai kom saiki government lapen nimithang amata charjab dun klukji puta than pachini pon thu Kokrajhar Assistant Superintendent of Police ke than pon ke non amad rai kom sai khya hin pen kiri ke tardi basai deng pon bom lo lapen Kuma bang pu bang phe tumsi ladak kachradun ke doma latuma phan ke sodak pen insai ponji pu pachini pon lo State Desk report Karbiang Long Live